Walah, Mak. Pasti. Sabara jauah bidinyo gitu. Masa iyo, cowok seganteng Upak ndak punyo cewek, ndak mungkin doh, ndak? Aduh, buliah-buliah se Upak tu, tergantung Apak. Pak nyo ibuk, telepon ndak Pak angkek, ibuk chat ndak Pak baleh.